Stran jî berî her tiştekî ez Kurd im bi rastî berî her tiştekî ez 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 Kurd im. Piştre di hundirê vê nasnameya hanê de çandeya Kurdî, çandeya Erebî tê de cî girtiye û niha jî hêdî hêjdî çandeya Belcîkî xwe berra vê nasnameya hanê dide. Kurdek im hewl didim dostê pirsa bim. Hewl didim bersiva li bersiva jî bigerim. Di warê helbestê de be, di warê romanê de be, di warê rexne tevlî ku ez li xwe nanerim wekî rexnegirekî wêjeyî lê ez xwe dibînim wekî rexnegirekî siyasî û karê me, helwesta me bi tevayî di wê çerçeveya hanê de ye ku ez tiştek bim di jiyana xelkê de. Bav û kalê me digotin yanî ev gotina dibê serê ku 40 serî jê neacis bi yanî kundirek jê çêtir yan jî xwelî lê bi. Ê me ez dizanim ku 40 serî ji me acis in, ez dizanim ku 40 serî ji min jî hez dikin û jiyan bi vî rengî ye yanî razîkirina xelkê tevayî mere nikare hemû kesî razî bike. Û hewldanê me hene ku ez xwe bidim nasîn ku ez tiştekî cida pencemorekî min î cida hebe di warê çandeya Kurdî de, di warê helbesta Kurdî, di warê romana Kurdî de. Ez niha 46 salî me lê hestê me hestê zarokekî 8 salî, 9 salî yanî ez zarokekî hûn dikarin bêjin ez zarokekî 46 salî me. Bi hêvî me ku ev salê min î mayî, rojê min î mayî bi kêrî Kurda bê, bi kêrî civaka Kurda bê, bi kêrî rewşenbîriya Kurda bê. Heta ji min tê ez hewl didim ku ez di vê warî de biçim, dibe ku ez hinek cara şaş bim, lê ez bi xwe bawer im ku ez di gelek tiştan jî de ez rast im. Yanî eger min nezanî ku ez rast bim, min di rêya vê rêyê ji xwe re ne hildibijart. Belê, te pêşî berî xwe da helbestê. Te xwe wek helbestvan nas kir. Te hestê xwe, henasê xwe, hizirên xwe te bi rêya helbestê derbirîn kir. Gelo mirov vê şaxê dihildibijêre lê pêla helbestê xwe bi mirov digire. Tu vê yekê çawa dibînî? Ez dema zarok bûm di dibistanê de tim ez sereke bûm ê yekemîn di dibistana seretayî. Ji sefa ewil heya sefa şeşa, di sefa şeşa de ez yekemîn li ser dibistanê derketim. Wê çaxê jî pêşbirk çêdibûn, ez di şano de, di hunera şêwekarî de, heta car carna di hundirê dibistanê de me de stran digotin. Min stranên Kurdî, min stranên Kurdî di dibistana seretayî digotiye ji ber ku mamosteya me Kurd bû. Derfet dida ku stranê Kurdî di bin li wî bajarê ku navê wî Dirbêsî ye, min stranê Kurdî di dibistanê de gotî strana Helebçe bi taybet. Di sala 88 de ez sefa pênca bûm, li min stranên Kurdî jî di hundirê dibistana Erebî jî gotî. Lê ji bo zimanê Kurdî min li ser distê xwe dar jî xwarine. Wekî zarokekî biçûk sefa ewil mamosteya me ji ber ku ez û birayê xwe me bi Kurdî axivî, ji min got çênabe tu bi vî zimanê xwar biaxive. Bi zimanê Erebî ji min got û li min xist. Lê min sal derbas bû min bi Kurdî di hundirê wê dibistana hanê de stra. Ez zarokekî aktîv bûm. Ez derdiketim li ser depê şanoyê. Min şano dilîst. Du sala li ser dibistanê Hesekê, parêzgeha Hesekê ez di warê şano de du sala li ser hemû dibistana ez yekemîn derketim. Ez çûm Tertûs ji bo ser asta Sûrî ez li wir bi ser nede, bi ser nediketim. Mebesta min ji meselê di dema qonaxa zaroktiyê de min helbest dixwendin lê min tê nedigişt wateya van helbestê han çi ye yanî. Dema ez derketim ser depê şanoyê me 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 ez erîf bûm, me erîfê heflê bûm, me helbest dixwendin û me feqere di pêşkêş dikir, me wê çaxê di wî temenê biçûk de 11-12 salî ez zarokekî bi vî rengî bûm. Dema ez niha li meselê dermedim qey koka mijûlbûna min bi wêje, bi helbest, bi hunerê piçekî vedigere qonaxa zaroktiyê. Tiştê ku min ji dapîra xwe stendî, dapîra min çîrokên gelek xweş digot. Çîrokê Restemê Zal digot, çîrokê Siyamend û Xecê digot, çîroka Fatma Salih Axa pîrka min him bi devkî him bi stran digot. Ev bandor li min kir. Diya min jî stran bi tirkî, diya min tirkî dizane, bi kurdî dizane. Dema em zarok bûn me dişand dibistanê, me bi stran dişand dibistanê. Ez çar salî bavê min emir da hazira, dê ji me re bû weke dê û bav li ser serê me. Îja bi xwedîkirina dê û bi xwedîkirina dapîrê û çîrok û çîrvanokên wan û stranên wan ev hemû ji min bû gencîne û bandor li kesayetiya min kir. Niha diya min çi ji min re dibêje? Niha dibêje diya min dibêje divê te helbestê te hezkirina helbesta te ji te ji min stendiye lê hezkirina çîroka te ji pîrka xwe stendiye. Dibe ku nerîna wê yanî tiştekî wilo di vê mesela hanê de hebe. Sal derbas dibin ez dibim xort. 15, 16 salî pêla siyasetê êdî li serê me rodixe. Di salên 88, 89, nodî rêxistina PKK'ê derbasî mala me dibe. Em jî dikevin ber wê bandora hanê û di sala 93 ez dikevim nava vê rêxistinê û kar dikim. Di 95 de yekemîn helbest Bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî min nivisand û ew helbest di kovara Dengê Kurdistan de hat belakirin. Berî min hinek kesên din jî di wê kovarê de nivisandin salê 88 wan Can Dost û Can Kurd berî me apoçî bûne û di kovara Dengê Kurdistan de nivîsê wan û tekstê wan derketiye. Atmosfera şoreşgerî û welatparêzî bandor li min kir ku ez berê xwe bidim zimanê kurdî û zimanê erebî bi hev re. Bi hev re me tekst nivisand. Şaştî tê de hebûn wek kîjan yanî hemû helbestvanên ku dema ku destpêk destpêka wan de wek yekî ji nû ve destpêka hînî muzîkê bibe tiştên besît Stranên bûkê delalê û tiştê wilo sivik rehet lê dixe. Ez jî bi vî rengî bi berê xwe da helbesta kurdî, bi berê xwe da helbesta erebî û min nivisand. Bi ev rewş berdewam kir heta salê du hezarî li Şamê berhevoka min a ewil a helbestê derket. Ez niha lê vedigerim ez wê wek helbest nahesêbim. Ez wekî wê lê derim ku wekî yanî hewldanên perwerdekirinê, hewldanên amadekariyê di warê helbestê de û nêzîkatiya ji helbestê bi vî rengî heta roja îro berdewam dike bi zimanê erebî, bi zimanê kurdî nêzî neh pirtûkên min î helbestê hene. Par navenda helbestê li Belcîka Poëziecentrum Pirtûkekî me helbest yanî bi tekstên erebî û tekstên kurdî bi hev re navenda helbestê li Belcîka çap kir û têkiliya min û helbestê heta roja îro em ji hev du hez dikin. Yanî ez dibêm qey eger ez helbestekî xweş binivisînim dêmek helbest jî ji min hez dike. Eger helbest ji min hez nekirana wê ji zû de yanî wê dûr xwe dûrî min bikirana û tiştê ku ez dinivisînim xelk yanî dihecibînin bi zimanê kurdî bi bi zimanê erebî bi demekî ew hezkirina dualî di navbera min û helbestê de heta roja îro berdewam dike û fêkiyê wê jî hene. Ka heya kengî em ji hevdû bixeyidin Helbest ji min dixeyîde, ez dev ji helbestê berdidim, ez êdî dibêjim helbest xelas ez nema tiştek dikarim zêde li helbestê zêde bikim, ew ya êdî ji paşerojê û ji demê re dimîne. Belê, tu niha bi zimanê kurdî dinivîsî û bi zimanê erebî. Lê bêhtir em berhemên te bi zimanê erebî dibînin. Gelo ev yek wek mikurhatineke ku zimanê erebî. Xurt e. Zimanê derbirîna yekem e cem Hoşeng Osê. Lê ev yeka bi vê va negirêdaye. Lê tu dibînî bêhtir ziman babetin te yan babetin ku tu pê tê de behsê tiştine dikî, tiştên girêdayî bi jiyanê dikî, ew hildibijêrê zimanê ku tu tê de dinivîsî. Ez nêzîkî beşê diduwa dibim ku babet zimanê xwe hildibijêre. Dema ez helbesta bi kurdî dinivisînim wê çaxê yanî ez hewl didim ku ji bin bandora zimanê erebî dûr bikevim ku hevoka min hevokekî resen be, kurdîkî resen be ne wekî te'm û çêja wergerê jê bê. Dema ku ez bi erebî jî dinivisînim ez hewl didim ku xeyalê min wê çaxê bi erebî be wekî çawa nivîskarekî ereb, wekî helbestvanekî ereb lê hestê kurdayetiyê, êşa kurdayetiyê, problem û kêşeyên kurdayetiyê têxim hundirê vê têksta hanê. Stûna wê ya zimanî erebî ye lê naverok naverok kurdî ye. Hewldanê min bi vî rengî ne, yanî ez xwe wekî kesekî du ziman dibînim û zimanên erebî jî zimanê dayikê zimanekî kurdî ye ê min lê zimanê erebî jî ez wê jî dihesêbim wekî zimanê dayikê wekî ku bavê me du jin bînin jinekî kurd jinekî ereb her du jî diya min in her du jî dayikê min e ez her du jî rêz û hezkirin nêzîkî her duya jî dibim di zimanê erebî jî de Me hewl daye piçekî pencemora xwe yanî di nava civaka ereb de Hoşeng tê nasîn. Di zimanê kurdî jî de ez dîsa hewl didim. Hejmara pirtûka kêm e ew jî ez ji bo xwe wekî kêmanî nahesêbim. Ji ber ku bi rastî xwendevanên kurdî jî kêm in. Ez carna li ser sosyal medya li ser Facebookê ez ez tekstekî bi kurdî datînim. Û nêzî çend hezar, 7000, 8000 kes li ser rûpela Facebookê ne. Kesê ku dixwînin belkî 20 hebin, 30 hebin. Lê dema ez teksta bi erebî datînim ser 200, 300 kes, piraniya kesê ku dixwînin jî kurd in. Ew kurdê ku vê helbesta bi zimanê erebî dixwîne kêşe dibîne, dijwariyê dibîne, zehmetiyê dibîne di xwendina helbesta kurdî de. Di demekî nêzîk de wê dîwana min a çara a helbestê bi zimanê kurdî wê derkeve û hewldanekî me heyî wekî bingeh ez berê xwe bidim nivîsandina romanê bi zimanê kurdî. Heta niha 5 romanê me Me xelas kirine, çar jê hatine çapkirin, yek a pênca li ber çapê ye. Wek her du yanî hezkirina min ji zimanê kurdî û ji zimanê erebî, eger min tirkî zanîbana min ê bi tirkî jî binivîsandana. Ez sibe hînî holendî jî bim ez ê bi holendî jî binivîsînim. Ji bo me ziman metod in jî û nasname ne jî. Nasnameya me di serî di kurd e lê gi nasnameyekî din jî were ez jê nabêjim na. Ez xwe jê mehrûm nakim yanî ez nabêjim ku ez kurd im çima ez ê bi erebî binivîsînim ya ez kurd im çima ez ê bi tirkî binivîsînim. Ev kêşe, ev problem li cem min tune ye. Belê em niha hez dikin tiştekî guhdar bikin te çi hazir kirî ji bo me. Tiştekî bi zimanê kurdî yan bi zimanê erebî yan bi her du zimana jî ger hebe. Hene min hin mînak hazir kirine. Min hin mînak hazir kirine ji bi zimanê kurdî jî bi zimanê erebî jî. Mamoste ji xwe mamosteyê me yî, mamosteyê zimanê erebî jî gelek spas. Gelek spas. Ev helbest Di demê destpêka helbestê de min bi helbestên klasîk nivisand. Helbestên wilo kêşesaz, bi qafiye, bi pîvan, bi wezn, ev ê wilo helbestê hingeding û wilo bi ritim wekî hemû destpêk destpêk klasîk in. Heta ê ereb jî, nivîskarên ereb, helbestvanên ereb kesekî wilo bi nûjenî dest pê nekiriye. Destpêkê klasîk qesîda amûdî, piştî tef'île, piştî wê qesîda nesr, pexşan ew kirî. Ez jî min dest pê kir lê ev ê demên destpêkên bûn yanî. Lê niha ez ê tekstekî ji we bixwînim, helbestekî bixwînim bi zimanê kurdî. Pexşan wek helbesta nûjen, helbesta serbest. Navê helbestê Hîna Havîn bi kêrî me tê. Ev ba bêhnteng e, çavsoriyê li goristanan dike, gefan li daristanan dixwe. Bi bêhnekî firehtir, bi bêhnekî ji ya Xwedê firehtir miriyan dijmêre. Ev ba dilê wî tije welat û biyanî ye. Kelogirî radisê û birîndar şiyar dibe. Weke cengekî tazî xwe berdide nava nivîna min, weke gomlekekî havînî û milkurt min li xwe dike. Mîna pirtûkekî min dixe bin çengê xwe yê çepê, mîna kevirekî reş radêje min û min davêje gola tenahiya xwe. Ev şeva bêhnteng. Ev kolana ku ez tê de dimeşim bi xemên xwe esman dipîve. Guh nade pitpita birînê xwe. Weke şervanekî dilşikestî nema ji tifinga xwe hez dike. Nema stranan li ser çiyan dibêje. Nema dilê xwe dibijîne şoreşan. Nizanim ji kur tê û dê bi ku de biçe. Rêyeke nema bi kêrî ken û girî tê. Nema bi kêrî çûn, nema bi kêrî hatinê tê. Ev kolan. Ev havîn weke kujerekî kêrên xwe tûj dike. Ji awêneyan hez nake. Rika xwe berdaye rêwî û mêvanên nîvê şevê. Carna me dikuje, carna xwe. Carna xwe dixapîne, carna me. Carna bi xwe dikene, carna bi me. Carna li ser xwe digirî, carna li ser me. Ev havîna ku ji şikestin û evîndariyê tobe nake. Ev havîna ku ji şikestin û evîndariyê tobe nake, weke qumarçiyekî ji xwe razî û bawer pişta xwe dide felekê û berê me dide oxirên dînoke û kelogirî. Belê. Ez bi erebî jî tiştekî bixwînim yan? Min xwest pirsekê di derbarê helbestê yên tu bi zimanê kurdî dinivîsî ez ji te bikim. Navnîşana pirtûkek te yê helbestî heye wisa balkêş e, bala min kişand navê wê Fîncana Jehrê. Gelo tu dikarî ji me re bi kurtasî behsa mijarin wê pirtûkê bikî? Dema Sokrat hat mehkemekirin li Esîna hukmê îdamê ji jêr gotin şagirtê wî Aflatûn bû, jêr gotin yanî tenazul bik. Yanî bêje ez poşman im, bêje ez lêborîna xwe dixwazim, ji a xwe veger. Ji Suqrat hat xwestin ji a xwe veger, Suqrat ji a xwe venegeriya. Çû Qeyser dora wî çû, hevalî wî, hevalî wî jêr digotin yanî tu guneh e, heyfa te, tu feylozof î, veger, ji a xwe daneket. Wilo qey kurd bû ka çima serê wî hişk bû, ji prensîbê xwe daneket û qebûl kir li ser xwe mirin. Suqrat qebûl kir. Mirina Suqrat bi çi bû? Ku fincana jehrê vexwe. Carna di hindirê helbestê jî de dibê miroj a xwe danekeve. Helbest bijî wêje bijî rastî çiqey se tal be, çiqey se dijwar be, fincana jehrê bijî dibê meriv wê fincana hanê vexwe. Di hindirê helbestê di hindirê vê pirtûkê de ku ji weşanê Evistayê ye li Stenbolê hatî çapkirin, di hindirê vê pirtûkê te helbest tune navê wî Fincana Jehrê. Tune lê atmosfera van helbesta xemgînî, şikestin, poşmanî, rewşekî wilo reşbînî tê de ye, sewdawiyet tê de ye. Wekî dişebih unwanê xwe. Niha dema ku yek were bipirse te çima yanî vî vê sernivîsa vê tîtirê hanê vê vê navnîşana hanê ji ma yanî ne tiştekî helbestî ye. Çawa ji fincana jehrê yanî çawa bi lê gimere vegerê berî 200 sal jî Baudelaire li Frensa navê pirtûka xwe kir Gulên xêrnexwaziyê yanî Ezhar-û Şer. Wê çaxê jî hat rexnekirin ku ev çi nav e, ev çi tîtil e yanî Baudelaire hat Charles Baudelaire hat rexnekirin. Ev pirtûk û helbestên tê de tîtila sereke Fincana Jehrê lê tîtila di binê wê de a biçûk ji rojnivîsên şervaneke winda Yanî tim şervanên winda wekî mêr tên nasîn lê wekî jin nayên nasîn. Di nava jiyana kurda de, kurdewarî de şervanên jin hene û şervanên jin ê winda ê ku çarenûsa wan nayê diyarkirin. Ev tîtila duwemîn e a vê pirtûka hanê. Belê. Em ê niha derbasî Helbestekê bibin bi zimanê erebî ye kerem bikin. Ev helbestê ku ez ji wer dixwînim di hîna pirtûka din daneketine. Yanî ne yê erebî ne yê kurdî. Ez wilo ne ji wan kesê ku yanî pirtûk kesê ku bixwaze helbestên cindeyê pirtûkê di bixwîne wa pirtûk hene dikaribe. Lê ez hewl didim tim Di çalakî û şevêrkan de tiştên nû, tiştê ku hîna derbasî hindirê pirtûkan nebûye ez bixwînim. Ev bi navê Mutehewir bi zimanê erebî. غالبا ما أخلف مواعيدي مع الحب وكثيرا ما أسقط في حبائله الكردي إذا انشغل بالحياة ينشغل الموت به الحب بصير قناص لئيم وليس بأعمى نحن العمي حين نعشق وحين لا نعشق أما زلت حيا تدير مطحنة هوائية في النهار ومع حلول الليل تصطحب فتاة من قمح وبن من بار سرياني إلى كوخك كشيطان متقاعد وثرثار تقنعها بالانتحار كي ترثيها في قصيدة حب كجوكر يتزعم هزيمة نكراء تعلن ثورة على الجهات المتحاربة وثورتين على الجهات المتآكلة وثلاثا على شعوب بائدة من صلب الخرافة تتسابق إلى حتفها تسابق الأنهار للموت في البحر. والثورة الرابعة تحيلها إلى التقاعد قبل إعلانها على نفسك. مطحنتك القديمة التي تسميها النزوات والحماقات أودت بها عطور النساء ونيران الاشتهاء وهدتها عليك. ظننتك مت فيها أيها الملك المعظم الذي تصفه الكتب المقدسة والكتب المدنسة بالموت. يبدو لي ما يبدو للنسيان أيضا أنك ما زلت حيا، كما يليق بسكير عربيد تقود قطارا بخاريا مصابا بالزهايمر إلى مقبرة الكلمات. ما زلت موتا أليفا ينمو كعشب أسود على ألسنة اللحظات، ما زلت موتا لزجا يرفض الإحالة إلى التقاعد، ينمو كوبر الدراق على عانات الشاعرات وهن يغتسلن منك، ترفض أن تكبر كشجرة لئلا أقتلك في قصيدة بفأس الطيش، ترفض أن تكبر كسحابة لئلا تدهسك سيارة مسرعة تقودها مراهقة متهورة. في سوق الأدوات المستعملة أثناء بحثي عن قلب شاعرة عملت نادلة في بار سرياني ومومسا على إحدى البواخر التي تجوب المتوسط، وراهبة في دير لطائفة تعبد شقائق النعمان، عثرت على خيال قاتل محترف نجح في الفرار من 7 سجون، نجا من 7 أحكام بالإعدام، أصيب ب7 رصاصات في قلبه ولم يمت. لم أعثر على طلبي ولم أشتري ذلك الخيال. غادرت السوق وعدت إلى ألبوم صور قديمة التهم أبيضها أسودها، صور جمعتني بذلك القاتل وتلك الشاعرة في مكان أجهله ويعرفني. ليس من عاداتي دفن الأوطان وهي حية في مقابر جماعية تدعى دواوين الشعر. لا أذكر يوما أنني دعوت ثورة إلى مراقصتي. الماخور الذي تسمونه الحرب، الماكثون فيه أموات والهاربون منه أيضا. لا أذكر أنني عشت بينكم، وأذكر أنني مت كثيرا كعشب تدهسه الفيلة والأحصنة والبغال. أحن إلى لحظة التهور حين كنت حافلة قديمة تنقل الصبايا إلى منازلهن. خوش ساعت خوش راستی خوش بوم روز دما کبه واره هلبست تایبت دما هلبست وسا سمبولی به و دما ابینی به و گه جی درین جیانه جور بجور درین جیانه جور بجور بکوته براستی هلبست به وسا نتنی مجاره هلبسته جدربای هلبسته داد که به پرس دبه روژه دبه بنگهک جی نویسن دن دربای هلبسته دبه کو ببن بابتن جی رومانان بابتن جی گوتاران هلبت شکی وسا بالکش براستی نها امی تیکبن مجارک دن گریدایه به رومان ده چما بری خدا رومانی گلو ده بری خدا رومانی جبر سردم سردم رومانیه. Ji ber em dibînin gelek kes in helbestvan û ne helbestvan jî bêtir vê berî xwe didine vê mijarê, vê hunerê. Ji ber hin jî jî bersiv didine me dibêjin ji ber ev serdem serdema romanê ye, em helbest dinivîsin, xwenderê helbestê, xwendevanên helbestê kêm in. Lê dema em roman dinivîsin, roman bêtir têne naskirin, bêtir têne firotin, bêtir têne yanî ji bo te wek Hoşeng Osê çima tu çûyî te berê xwe da romanê? Ez çima berê xwe nedim romanê? Yanî yekî ku di warê rojnamegeriyê de 15-20 sal mabe, maqale bi zimanê erebî bi zimanê kurdî nivîsandibe, rexna sînemayî nivîsandibe, li ser rexna şêwekarî nivîsandibe û ji xwe helbestê jî dinivîsîne. Wekî tecribe, wekî ku mere li xwe binere ka gelo mere bi kêrî vê mesela hanê tê yan na, wekî tecribe, wekî hewldan min ceriband û baş bû. Dema ez li Şamê bûm di 2005 de destpêka ku ez romanekî binivîsînim min nivisand jî, çend hezar gotin jî min jê nivisand lê ew destpêk berdewam nekir. Piştî ez hatim Belcîka, Di 2015 de me hewl da ku ez romanê binivîsînim. Dem dema romanê bi ne a romanê bi zê binivîsînim. Yanî û aliyê madî erê romana min a ewil xelat stend lê bawer bike ji Xwedê yanî ev çar romanê min tên çapkirin ya qurişekî ji van romanê an ji meselê firotinê wekî weşangir Yanî tiştekî ji min nehatiye. Min tu feyda wilo madî ji bilî wê çîroka xelatê tu feyde min ji mesela romanê nehatiye. Ne ji nivîsê bi giştî. Yanî dîwanê helbestê bigire ew ne ê weşangêr û ne ku yanî min jî nexwestiye ka te çi firot û te çi nefirot û tişt tiştê wilo. Ne min hesab pêr dîtî ne wî gotî ka were weşangeva min ev firot. Yanî mesele ne madî. Mesele tenê biryara ku ez xwe re dibînim ez karim karekî bikim. Çima nekim? Di te romanê min xwendine a ewil û a didwa û a sisiya. Te sê romanê min xwendin a çara mayî tê tê wê jî bixwîne. Di her çar romanan de helbest heye. Helbest wekî helbest. Leheng jî hene wek helbestvan. Di romana ewil jî de, di romana didwa a bi taybet a Heflet Ewham Meftûha sê heb lehengê wê helbestvan in. Helbestvan in û tekstê wan heye. Tekstê wan jî helbestê di hundirê romanê ne di hundirê ser de lê wekî tekstê helbestê heye û ez ne digel wê nerîna hanê min e dem dema helbestê jî û yanî helbest Ne ku xwe yanî dema wê pîvana wê xwendevanê wê heye ya xwendevanê wê tune ye. Helbest tiştekî wilo derûnî ye. Mere dinivîsîne xwe destpêkê mirov yanî xwe derdibirîne û piştre eger hinek xwendin ecibandin baş e. Hinek nexwendin jî ma tê tê benda xwendevana be. Yanî mana tu helbestê lê dinivîsînî ji bo ku xwendevan yanî eger xwendevan nexwînin tu nema helbestê dinivîsînî. Ê me ev li cem min e wilo ye yanî. Xwendevan bixwînin nexwînin ez ji ber ku tiştekî zatî ye. Roman tersî wê eger roman xelk nexwînin wê çaxê me re dev ji romanê berde. An ez romanekî binivîsînim û ez bibînim kesek nexwend, kes ser nenivîsand, kesek hema wilo mirî derket û wilo çawa hat çawa çû tîmekî ez nema kêrî romanê têm ez dev ji romanê berdim û qediya çû. Roman erê lê helbest ti eleqa wê bi li gorî min ku ez dibînim ku têkiliya wê ne girêdayê sûkê ye. Sûkê ê weşangêr ev mentiqê weşangêra ye. Mentiqê ku wela tu rabe tu dîwana xwe jêr bişînî wela sûk tune û nayê firotin û xwendevan tune. Ev bersivê weşangêr lê hemû bersivê weşangêran ne rast in. Hinek ji rast in gelek jî ne rast in. Belê. Niha gelek gengeşe çêbû ser romana te yê pêşî bi navê Weta Tilyakîn bi kurdî barên barên piştrastiyê an gumaniyê. Hin gotin ku ev roman. Xelatgirtina wê ji sedemên siyasî ne, ji ber cihê wê cihê wê wê cihê wê priceê yan cihê wê xelatê li Qatarê ye û Qatar di wê kêlîkê yan wê demê hevalê bendê dijberiya Sûrî û gelê Sûrî û hin hebûn. Ji ber wê ji ber mijarên vê romanê bêtir behsa wan tiştana dikir ji ber wê hate xelatstandin. Ti bi giştî bi ji meseleya xelatgirtinan tu çawa dibînî? Yanî pir kesên hene wisan giranbuha ne jî warê nivîsandinê de berhemên baş nivîsandin lê kes guh neda wan, kes qîmet neda berhemên wan. Tevî ku berhemên wan cihê yanî cihê ku mirov li ser rawestê. Nakokî navbera Bol Şaol rexnegirê Lubnanî û Edûnîs gelek nakokî derdiket, digot Bol Şaol tim digot, Li paş wergirtinên xelatgirtinên Edûnîs tim di pey wê tiştên siyasî hene. Niha tu vê meselê tu çawa dibînî bi em ê ji bin dûrî ku te xelata vê romanê standiye. Sedemên siyasî li pey û girtina xelatan hene? Bine ez nikarim ê min tiştê eleqedarê xwe, tiştê girêdayê xwe ez dikarim nerîna xwe bêjim. Ev kesê ku vê guman davêtin ser vê mesela hanê piranî alîkî siyasî, rêxistinekî siyasî û nivîskarên wê û derdorên wê wilo dixwest gumana bavêje ser vê mesela hanê. Ku Rûşeng rexne li PKK'ê dike û Qeter hevalê Tirkayê û lê di hundirê wê romanê te jî romanê xwendî di hundirê wê romanê de rexne li Tirka jî tê kirin. Rexne li rejîma Tirk di hundirê wê romana a ewil de rexne tê li Tirka jî heye. Heta te li vîdyo dît di 2017 min xelat girt, 2018 li Qeter li Dewha min çi rexne li siyaseta Qeter a Siûdiyê a Tirka a Ixwana di hundirê Qeter de ez xwediyê gotina xwe bûm. Çawa ez niha di civata dibîni bi vî rengî di wê civata ku ez hatim dawetkirin Me doza Kurd parast, me mafê Kurd parast û min rexneyên tund li dewleta Tirk û li Qeter û li opozisyona Sûrî kir, li kur? Li Qeter. Eger tiştekî siyasî wilo di meseleyê de hebe, gerek min gerek baskê xwe ji Qeter min daxistana. Yanî wekî mesela ku xelas Hoşeng hat çawa ku dihat gotin Hoşeng xwe firotî Qeter. Esas jêr çi ne? Ji ber di wê eynî wê sala hanê de Candoz jî rexne li li vê hêza siyasî dikir. Candoz jî nivîskarek û ji min kevintir e û ji min bi nav û dengtir e. Candoz ji min bi nav û dengtir e û ji min kevintir e. Û romana Candoz jî tevlî vê pêşbirka hanê bû û ê lijna tehkîmê li romana Candoz jî xwendin, a Hoşeng jî xwendin. Lijna tehkîmê û a Hoşeng ecibane. Nas nakin. Lijna tehkîmê ev meselê siyasî eleqayê bi wan tune. Her veger lîstê evê ku pirtûkê hilbijartin wer ti eleqa rexnegirê wêjeyî ne ti eleqa bi meselê siyasî tune ebeden. Ez navê wan ez karim ji te niha derxînim tu dikarî derbasî malpera Katara jî bibi tênê wan bivîne qet'îyen ez ji te dibêjim û yek ji wan meqalê û nizanin kurd û çîroka kurda û rewşa Hoşeng û nizanin rexne li kî dikî û ji ber çi eleqa wan bi vê mesela hanê nîhaîyen. Tu zane kitêb çawa çî ji wan re piştre min nas kir. Navê Hoşeng ji ser hatî rakirin tenê naverok Bê nav, bê tiştek ne navê min ne navê can dost ne navê kesî. Ê ê a rex keçika rexnegir ku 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 Misrî ye got çi çi ji min got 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 ji ber ku min min nas eciband ka ev kî ye got min piçek ji nesê te min xistin dirê Google min nas kir ku ev filan kes Hoşeng Gosê ê ne Hoşeng Gosê hevalê wî Facebookê ye û ne di xewnê şeva di bi navî bîstiye Tekst xwend eleqa lijna tehkîmê bi tekstê hebû, bi romanê hebû. Tî îşê siyasetê. Bandora siyasetê itlaqen ji vê mesela dibin. Ew kesên ku van tiştên han digotin ew bi xwe romanê xwe şandin. Yek ez ji te re bê mînak bînim. Camêrek romannivîsekî kurd e, çûyê çapa hingî zîrek e, çapekî nû ji romanekî kevn. Yanî romanekî me bêjin di du hezarî de hatî çapkirin, çûyî daniyê 2019 û çapa ewil çend nusxe jê çap kiriye û şandiyê ji xelatê re û yanî wilo weke tu tu bike mane Google heye mane lijna tehkîmê werin bigerin ê bibîn waya ev romana hanê di 98 de hatî çapkirin. Mînak ez dibêjim gelek kesên ku wilo guman davêtin li ser vê mesela yanî heta ereb digotin Hoşeng siyasî dinivîsîne çî şîr û romanê. Êrê Hoşeng roman nivîsand û hat çapkirin û xelat jî wergirt û hat wergerandin Fransî û Îngilîzî. Yanî Kurd gerek ji bo çi aciz bin? Yanî Kurd gerek bêjin wela nivîskarekî ku Selîm Berekat di a bo kirdi çû qaîma dirêj neçû a Kurd. Yanî em rabin dinya xerab bikin li ser serê xelkê em bêjin wela mijar siyasî ye. Na ne mijar ne siyasî ye. Mijar ne siyasî ye yanî mezaca lijna tehkîm a wêjeyî. Serokê lijna tehkîm kî ye wê çaxê? Ew û lijna ku tehkîm dike ka bi kurdî mere çawa dikare binabe. Ew teqîm dinirxîn û biryarê distîn. Mesele ne îja çi heye carna? Yanî ana ne hoşeng bana em bêjin can dost ba. Wê dîsa eynî gotinê ku li ser hoşeng nehatê gotin, li ser can dost jî batene gotin. Ne can dost ba Helîm ba, wê ser Helîmî jî wê yanî wê çîrokekî cida bihatene gotin. Kurd tim wilo ji van çîrokê komplo û muamere û wilo yanî ez bûne Helîm Yûsif berî min dinivisîne, Can Dost berî min dinivisîne, Can Selîm Berekat berî me teva dinivisîne. Ê ji me şert yanî gerek ille ê ewil xelatê xelat nezdin me ji mesela ke xelat ne pîvan e. Ez nabêjim ez nivîskar û romannivîsê herî baş im di nava Kurda de ji ber ku min xelat girtî. Tu carî tiştekî wilo negotiye û ez nabêjim jî. Lê tiştekî baş e. Yanî Kurd, nivîskarekî Kurd di nava civata. Tu zanî çend roman tê de dewra ku ez tê de romana min teblîg û ne min şand. Weşangêrê min şand. Bi xêra vê civatê ne min romana xwe ne min şand. Weşangêrê min li Libnanê ewî ji cem xwe romanê ecibandiye, çap kiriye, pere nestendiye ewî şand. Û piştî min xelat jî girt qurişek ji min histen. Ev ê weşangêr dar weşangêra Sual li Libnanê. Tiştê te ne ne min şand, wî şand. Û uca te dî kesê ku tê di beşdar bûn vegere erşîfa wê 514 roman tê de hat tê de beşdarî wê bûn. Di nava van 514 romana yekî Kurd xelat bigire. Mere bêje ma kêmanî mere bêje wela pîroz be eferim na mere biçe wilo gumana bavê serê û şek û şubhe têke ji serê û weke çîrokê siyasî belkî çi xwe tu razîkirina xelk ez dikarim her kesî razî ku ma kî çi xwe dibêje mere bêje. Belê. Niha em ê behsa romanê te yê duyem bikin. Navê wê Heflet Ewham Meftuha. Bên ahenga sêwirin vekirî. Belê sê romanên Kurd di çarçovê wê romanê hene. Gelo ev rêbaz ji bo çi te hilbijartî? Ew wilo nabe qelsiyek. Yan pirsek din jî bi vê ve girêdaye. Niha romanên kevn hatin nivîsandin, romanên niha têne nivîsandin. Tu dibînî gelo yên kesên hanên romanên nûjen dinivîsinin Tiştekî zêde zêde kirin ser romanê. Yanî karibûn romana klasîk ya kevnşopî derbas bikin derîna te. Ev pirsa û pirsin berî wê em dixwazim tu ji min bersivê wê bidî. Niha kesên muzîsyen camêr li vê derê ne, hinek stran hene ne ji meqamekî ne. Belê. Du meqam, sê meqam jî yanî di hundirê stranekê. Carna ritim jî tê guhertin. Ne tenê meqam, ritim jî di hundirê stranekî de tu dikari sê meqama yan bi kêmanî yanî em dibêjin du meqam. Û ritim jî were guhertin jî. Ev di stranê Kurdayê kevî jî de heye û ê niha jî heye. Di hundirê rom hunera şêwekarî carna tu meselen alîkî li tablo dineri ku potrê heye, waqeî û piştî tu dineri tebîrî heye, tiştên sembolîk hene. Aliyê din tu dineri ku suryalîzm heye. Ev mîksa di hundirê tablo jî de heye. Muzîk jî me anî, tablo jî me anî. Di hundirê Romanê jî de ne me mere xwe xwe li tişta diceribîne. Mane me got hewldan e, tecrîbe ye. Min romana ewil nivisand, yekî rexnegir çi got? Got Hoşeng hemû tiştên ku xwest dibêje di vê romanê got, tiştekî wî nema. Ev rexnegêrê han kurd e, kurdê feylî ye, şêwekar e, sînemaçêker e, romannivîs e, navî Burhan Şawî belkî tu wî nas dikî. Ewî nivîsekî rexneyî di rojnameyekî ereba li ser romanê nivisand û wilo got, Got ku Hoşeng şevcemî nema. Çi dixwest cika wî de hebû di vê romanê de daxil. Min got na. Min got Hoşeng dikarî gelek tişt e. Hîna tişt li cemî mane wê bêjî. Wekî tehedî, wekî himberî li vê nerîna rexneyî. Min got ez ê niha tiştekî ji te re çêbikim. Wilo wekî ew lîska rûsî a ku qutîkekî din dirê qutîkekî de û lîskek navê wê rûsî heye. Tu qutiyê vedikî yek din e, tu vedikî yek din e, tu vedikî yek din e. Min çawa kir? Romanekî giştî lê di hundirê wê de sê roman. Wilo romanekî mozaîkî ji sê romanan pêk tê. Demekî tu di vir de çar roman in, romana dayik, a bingeh, a stûn, a pişt û romanên di hundir de. Bi vî rengê hanê gelek kesên ku meselen ê ku ez wan nas dikim Filistînî yan jî Misirî Got dema me xwend ji me heye ku yek ji ji Amerîka Latînî wilo nivîsandiye. Ne ku yanî yekî di nava Rojhilata Navîn. Camêrekî din rex rexnegirekî Filistînî Adil El Osta li Elmanya Şerqî a Rojhilat doktora di rexne pê re ye. Ewî got ku dema min vê romanê xwend Min nas kir ku viya mijî wî mijiyekî ne ê herêma Rojhilata Navîn e. Yanî li Rojava jiyaye û bandora Rojava lê kirî lema dikarîbû tiştekî bi vî rengê hanê pêk bîne. Li bo min eger qelsî bine qels ê min ji bo min hewldan e. Nivîsandina romanê a di hewl dan e û min hewl da hinek ecibandin. Normal e hinek jî neecibînin. Yanî ev tiştekî giştî yanî di muzîkê de bi, di hunera şêwekarî de bi, di helbestê de bi. Niha min têstekî bi kurdî xwend li vê derê. Tu bi hinek camêr bêjin ev çi helbest e yanî ev çi ev helbest bû gelo ew tiştê hoşeng ji me xwend ev helbest bû. Yan jî a zimanê erebî jî dibêje dikaribê ji be. Ev çi bi hemû tiştî lê naşe bi helbestê. Heqê xelkê ye. Lê heqê min e, ji mafê min e ku ez binivisînim û ez bixwînim. Nirxandin li xelkê rast, xerab, baş, ne baş. Belê. Niha me romana te sêyem bi navê El Efxanî Semawat Qelîqa. Min xwe hîn vê romanê nexwend. A sêyem e. Belê. Mijarê vê kurtî dikarî ji me re ji kesên hanî Hazir a biaxivî bêjî mijar çi ye? Ev roman ew jî dîrokî û nûjenî di dem, dem di lîska dem, lîska zemen û lîska cografya. Penaber in di kampekî penabera de li Yunan Cihê reng in, ji nasnameyên cida, ji welatên cida. Her yek û çîrokekî wî heye. Di hundirê vê kampa hanê de Yek wenda dibe û kuştî tê dîtin û ê kurd dibêje viya kurd e û çîrokekî ser wî dibêje. Ê Filistînî dibêje na ev ne kurd e, ev Filistînî ye û çîrokek ser wî dibêje. Bi înformasyon, bi deta, bi melûmat, bi tiştên ku çêbûyî, bi tiştên ku yanî heqîqî çêbûyî li Filistînê ji dîroka Filistînê. Ê Cezayirî dibêjin na, ne Kurd e ne Filistînî, Cezayirî û çîrokek li ser wî dibêje. Heft çîrok li ser jiyana însanekî. Te dî dibêjin Kurd dibên her însanekî filan kes bi heft riha ye. Heft çîrok li ser jiyana vî lehengê ê ku ji nişkî vi wenda bû û ji nişkî vi hat dîtin ku kuştî ye. Eviyan dema ku li cûa xwe dabû, penaberiya xwe dabû kampa Yûnanî navî wekî Efganî xwe dabû nasandin û ê Efxanî ê Efxanî ku li wir li wê derê ê Efxanî dibêje ev ya Efxanî ye ne Faris e ne Kurd e ne Filistînî ye ne Tirk ev û çîrokekî wî li ser Efxanistan bajarê wê gundê wê dîroka wê bûyerê ku li wir qewimî ye bi rastî Dide diyarkirin ku tu dema tu vê romanê tu çîroka wî dixwînî tu dibê ev ya kurd e. Tu dema çîroka wî dixwînî tu dibê na ev ya ne kurd ev ya misrî ye. Ji ber ku ev girtiyên din dirê vê kampê de çawa ku behsa wî dikin te iqna dikin. Te dikîne baweriyekî ku tu bixwînî tu jî bînî. Lê dawî tê nasîn ku kesayetekî din e. Çîrokekî wî dîrokî heye. Xwedê tiştekî dayî wî nedayî pêxembera. Çi ye ew tişt û çima Xwedê dayî wî û çîroka wî ya dîrokî ku vedigere dema destpêka Îslamê, dema kuştina Umer bin Xetab, dema şerê di navbera sehabê pêxember de, çawa yê, çilo yê, bi çi rengî ye? Ê çê nabê ez bêjim ji ez bidim ez bêjim û nema romanê de yanî tu nema romanê yanî tu nema hewce dibîne ku tu romanê bixwînî. Rast e. Niha ev min dît gelekan dixwazin romanê binivîsinin bi awayê ku bixwazin rihê mirovan di parçeyên erdnîgariyên dûr yanî em bêjin behsa behsa em bêjin Ustralyan bikin û bi xwe jî ne Ustralî ye. Em behsa dereke dûr bikin û bi xwe jî jî ne wê derê deverê nedîtine. Mebest dixwazin ji bo vê yekê biriya va tiştana yan biriye vê hebkê bi vî awayî çi bixwazin bigihîne vê xelkê. Yani dixwazin têkiliyan em bêjin çê bikin navbera civakan, navbera pir zimanan, pir netewan, pir olan lê dixwazin xwe şêwazekî cuda ji xwe re hilbijêrin û em bêjin li ser têla Ne wek her kesî yê bilîzin. Yanî ser têla ku em cuda ne ji ji hemû kesî bilîzin. Yanî tiştek di vir de heye çi dihêlê em bêjin çi çi sedem hene li pey vê rêbazê, rêbaza nivîsandinê ji dervayî erdnîgariyê, ji dervayî parçeyê ku em tê de dijîn. Bine dinya ber bi guhertinê de diçe. Em kesin niha li vê derê Mamoste ji Adiyamanê hatiye, mamoste ji Qamişlo hatiye, ez ji Dirbêsiyê hatime, tu ji herêma Kobanê yan wê devera hanê. Em ji gelek wekî erdnîgarî û şar û bajar û heta devok cuda niha em gîhaştine hevdû. Rastiya jiyanê ye. Jiyan bi vî rengî ye. Ê min stratejiya min di nivîsandina romanê de wilo ye. Ez xwe mecbûr nabînim di hundirê romanê de dema ez binivîsînim gerek ez wekî helbesta kî me ez bim. Ez ji niv de kurda şiyar bikim û kurd em ev bûn û dîroka me ev e û ez ji niv de dara 2022 de ez nûka kurda werim bi kurda bidim naskirin. Piştî heqwase medya û guhertin û şoreş û filan Ez werim vegerim hîna wê qonaxa hişyariya netewî ku Cegerxwîn di rêya helbestê de. Kurda bi Kurda dida naskirin. Dem ne ew dem e. Ez niha dema ez dinivîsînim dêndirê romana min de Alman jî hene, Belcîk jî hene, Swîsrî jî hene, Ereb jî hene, Kurd jî hene, Tirk jî hene û ev tabloya jiyanê bi vî rengî hanê ez di hindirê romanê ji ber ku roman bi xwe hênera jiyanê ye. Tu dikarî li ser gundekî jî tu biaxivi, tu dikarî ji dervayî vî gundê hanê jî derkeve. Ti sînor tune, ti qeyd tune ye. Tu şert û merc tune yê ku gerek kesên Kurd tim illa li ser yanî yani ana meselen ez ez ji Dirbêsiyê me. Lê ez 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 ne wek ehlê Amûdê. Kîjan ehlê meselen ehlê Amûdê wê werin herin werin Amûdê. Girê Şirmola û Sînemê û û yanî li gorî ji bajarê xwe hez dikin. Di romanê di bajar, di helbestê de di bajar, di stranê û di muzîkê de û Amûdê û Amûdê tu here tu herin yanî ji min ne derde ku ez dirbêsiyê bikim Makondo ji bajarê xwe yan jî di warê naskirina siyasî Kurda ez di rêya meqale, di rêya lêkolîn, carna di rêya helbestê de û di rêya romanê jî de kesayetiya Kurd dema tê de hebe û behsa birînê xwe û problemê xwe û kêşeyê xwe û janê xwe di nava giştî, di nava ci yanî beşekî ji vê tabloyê ne hemû tablo. Dema tu romanekî pêşkêşî bike ku ereb jî xwe tê de bibînin, kurd jî xwe tê de bibîne, tirk jî xwe tê de bibîne, romanekî wilo însanî. Ev em ez wilo me, ez nizanim wek hinek eger hinek din jî heyên wilo dikin, nizanim. Ez hewldanê me di nivisandina roma her tim ev çar roman me nivisandine, ez hewl didim stratejîya me di nivisandina romanê de ev e. Mebesta min jî ku ez tiştekî wilo bişebe rihê jiyanê. Ne ne ku ku wilo ma kurd û behsa kurdîtiyê û behsa ez dikim bes ne yanî em herin werin behsa gundê xwe û behsa bajarê xwe û behsa ewa xwe bikin ji ber ku ev roman dema were wergerandin zimanekî din xelkê din jî xwe tê de bibînin û te nas bikin. Xwe jî nas bikin, te jî nas bikin. Ev mentiqê min e, ev yanî plan û stratejiya min di nivîsandina romanê de. Belê. Berê ez têkevime mijara romanê te yê çarem û behs pirsekê din jî piştî wê hebe. Ez dixwazim ez dixwazim mamosta û hunermendê hêja û delal ji Amûdê ye jî ji bîr nekin. Wê wê bê ji me re muzîk lêxê dengê wî zelal jî em bipîsin. Fermo kerem bike. Erê her tiştî hat xêr hatî mamoste. Gelek spas bo wan gotinên te xweş û te gelek şirove jî kirin. Rastî cê rêz û îhtiramê yî. Gelek spas bo te. Dil ba derê me carek dem bernedaye Ma qey dil ba derê me carek dem bernedaye. Ev belê ev strana zû zû min çêkir bû ji bîra min çûbû. Îro hat bîra min û hep sesî parçakî di dua jê Gelekî xweş. Spas dikim. Spas xweş. Tê tiştekî bêje? Na. Çima? Serê min tişî. Ez ê yek dijî ji me re bêjim. Kerem kirin. Çelêne siwar kirine. Min acelê siwar kirin kusura. He? Min acelê siwar kirin. Wextî nima min acelê siwar kirin têlê hiçkî zor bû. Çabelikê şêrînê, xweşikê porşevînê. Çabelikê şêrînê, xweşikê porşevînê. Ez bextê dim Xwedê me bikerim moziyê. Ez bextê dim Xwedê me bikerim moziyê. Derbas bibin. Em careke din xêratina we dikin û em ê pirsên xwe bi mîvanê xwe re gotûbêj bikin. Em ê behsa romana wî ya dawî bikin. Navê wê romanê Ke'ennenî lem ekun, Wekû ez nebim. Babetên vê romanê vê carê çi ye û cudahiyên xwe ji wan romanên berê te nivîsandî çi ne? Cudahiyê wê ku mijara kurd, cografya kurd, kesayetiyê kurd ji romanên her sê romanê berî wê çik zêdetir e. Lê tevahî ne kurdî ye. Mesela kesayetekî rûs tê de ye, kesayetekî ukraynî tê de ye. Ev roman ne niha nivisandiye, berî ji 2020 de nivisandiye. Lê nû hat çapkirin. Hunerekî vê çavê yanî vê carê lehengê me şêwekar e, resam e. Li Şamê dijî û ev resamê han haziriya marada xwe dike û marada wî tabloyê mezin cîdarî hazir dike. 12 cîdarî, 12 tablo ji 12 helbesta. Çawa mesela hunermend ji helbesta strana çêdikin, ev ya ji helbesta tablo çêbike, bike lewhe. 11 xelas dike, di a 12 de nîvçe kor dibe. Îja hunermendekî şêwekar ku ji çav nemîne. Kêşeya yanî her yekî wilo xwe tê xwe vê rewşa hanê, vê rewşa psîkolojî a ku tu resam bi û ji nişkî ve yanî yekî mesela nivîskar bi û dustî wî jê bin yan jî meselen bi vî rengî rewşekî pir dijwar e. Diçe cem textor, textor jê re dibêjin tu problem, tu kêşe, tu çavê te tune ye, dibe ku mesele psîkolojî be. Yanî hemû organê çav tu mişkile ebeden, tu problem, tu kêşe tê de tune. Tu bixwaze biçe cem doktorê Rûs, here li Brîtanya, li Rûsyayê biçe, diçe eynî bersiv jê re dibêjin, dibê vegere li Şamê û celse rûniştinên ê textorê psîkolojî. Dema textorê psîkolojî lê guhdar dike, behsa çîroka bavê xwe dike. Ji roman bi vî rengî dest pê dike. Çîroka bavê vî hunermendê han. Tê heya ku digihêje çîroka wî. Çîroka hunermend bi xwe. Bavê wî jî kî? Bavê vî hunermendê hanê. Bavê wî yek ji şervanên Mele Mistefayê Berzanî ku dema diçe Mehabadê ji Hacî Emran e û tevlî Mele Mistefa diçe Mehabadê û li dorpêçkirina Mehabadê dema ku Mele Mistefa û şervanê xwe vedikişên ji wan re dibêjin, yanî wilo ji wan re dibêjin, em ê ji wan re nabêjin em ji herêmê vedikişên, em diçin dijmin bi ser dijmin de û evî şervanê hanê diçe û diçe û ka dijmin ka dijmin heta di ser sînorê Ezerbicanê çemê Aras derbas dikin, diçin aliyê Sovyeta berê û nûka firok û teyare û êrîşê dijmin dibînin wê çaxê dijmin Li esmana yî ne li erdê yî. Haqwasa me li dijmin digerî, wan dijmin ji jor di bi ser me ditê. Yanî têgeha dijmin ji wir dest pê dike. Ev kesê han vî şervanê han tevî şervanê pêşmergeyê Mela Mistefa 10, 11 sala, 12 sala li Teşqendê dimîne. Di 58 de dema Ebdulkerîm Qasim. Înqîlab çêdike û tê ser desthilatdariyê, efû dertîne. Mela Mistefa û şervanê xwe vedigerin. Ew jî ji Odîsa li ser wê gemiya hanê tevlî van şervanê han bi jinê xwe bi zarokê xwe vedigerin Kurdistanê. Dikevin nava dudiliyê, ez vegerim, ez venegerim, el vê derê zewicîm, zarokê me hene, ez venegerim ew ê ji min bêjin tu xayîn e, ez vegerim ez karê xwe û îşê xwe û mala xwe li vir dihêlim. Dikevin nava wê nakokî û wê diyaloga hundirî, piştre biryar distînin dê divê ez ê vegerim. Vedigerê ja li ser pişta gemiyê hîn ku ku di behrê de ye Kurd bi hevdû dikevin nakokî di nav Kurd nak yanî ji Xwedê Kurda wilo qeyî xuliqandiye li hev nakin. Li ser gemiya xelkê û di hundirê behrê de Kurd bi hev dikevin li wir. Ev ya dibîne her du jî hevalê hev in. Berê bi Mela Mistefa re şer kiribûn, çûbûn Mehabadê, hatin Rûsya. Hevalê partiyekî ne, hevalê rêxistinekî ne lê nakokî di navbera wan de çêdibe şer û pevçûn di ser gemiyê de, di nava behrê de. Ji ew ji xwe re ji wan dibe, dibe hîna hûn nebûne tiştek û bi hindek hûn sibe hûn bibin tiştek hûn ê çi bikin. Lê li ser wê gemiyê qîza wî jî çêdibe, jina wî diwelide. Jina ev vî şervanê hanê keçikek wî çêdibe, keçikekî nû, jiyanekî nû ê Kurda li ser pişta gemiyê di hundirê behrê de çêdibe. Dema tê digihêjin Besra û Mela Mistefa tê pêşwaziya wan, Mela Mistefa hevalê wî jê re dibêjin ku zarokekî nû li ser pişta gemiyê çêdibe. Radihê ji wê keçikê dibê navê wê çi ye, dibê navê wê nizanim çi ye. Dibê eve ya me navê bikin Roja Kurdistan. Navê wê dikin Roj, ev ev bûyer mutexeyel e ne yanî Mele Mistefa çi pêşwaziya wan ev ra lê tiştên xeyalî di nava bûyerên dîrokî de ku tu kesayetiyên xeyalî têxi nav nava dîroka rast. Ev şervanê han bi jina wî û xesiya wî û zaroka wî ya nû ji Besra tên Bexdadê, ji Bexdadên tên Kerkûkê, ji Kerkûkên tên Hacî Imran, dibîne ku bavî wî miriye, birayê wî, diya wî tenê maye. Û çîrok bi vî rengî berdewam dike, tê salê şêstî tê li Hewlêrê ji xwe re bi cî dibe. Salê şêstî, 61ê dîsa Şoreşa Eylûlê dest pê dike. Dîsa şer û pevçûn. Di nava şoreşê de di 62 de nakokiyên Kurda dîsa derdikevin. Birayî Mehmed û Mekteb Siyasî û Mele Mistefa û Berzanî dîsa nakokî û şer û pevçûnên Kurda çêdibin. Evî lehengê han ne dibe aliyê Birayî Mehmed ne dibe aliyê Mele Mistefa. Ji ber ku her du birayê hev in, hevalê hev in, dostê hev in, bi hevdû re rêxistin çêkirine xwe dike bê alî tê li Şamê bi cî dibe. Li nêzîkî camiya Şêx Mehyedîn şorxanîkî digire û li Şamê bi cî dibe û ev ê şêwekar ê ku kor dibe lawê vî şervanê hane. Di gelek çîrok Gelek bûyer ê rast lê gelek tiştên mutexeyel, xeyal û rastiyên dîrokî di nav hevdû de di hundirê vê romanê de heye. Helbet her romanekî min nivîsandî peyamekî wê heye, mebestekî wê heye. Çênabe ku ez bêjim ji ber ku dema ku ez bêjim êdî ez nahîlim xwendevan yan jî rexnevan ew vê meselehanê bikorin û bişopînin. Belê. Niha pirsek din heye. Hoşeng Osê û rexne. Pirsê rexne. Dema tê gotin rexne çi çi di serê Hoşeng Osê de digere? Di hola erebî û kurdî de. Kurdî bi taybet. Mesela rexnê çawa tê gotûbêjkirin û gelo rexne cem me heye lê cem me yan pesindayîn heye yan dev avêtin heye? Rexneyekî dadmend cem me tune ye. Ev sedemê vê yekê ji çi tu vedigerînî kevin? Sedemê wê civaka me yanî şûndemayî ye. Heta hatina me ya Ewropa jî ev civaka Ewropa li ser rexne hat avakirin. Rexneya li hemberî kenîsê yanî li hemberî wek kenîsa katolîkî Martin Luther wexta ku dest bi hereka xwe ya islahî kir li hemberî kenîsê û berî wî jî û piştî wî jî ev rewşa ku em tê de em azadiya ku em niha tê de ne serencama mejiyê rexnegêr ê di hundirê Ewropa de. Em hatin van welata jî Me tiştek ji van welata yanî ser asta takekesî me feyde girt lê ser asta rêxistinî me heta niha mixabin me tu tecrûbe negirtiye. Civaka me ev tiştek hemû di te gotî tê de heye. Bes em navê wê dikin rexne. Û dibêjin rexneyê avaker. Ê rê birê em rexneyê avaker çawa? Dibê yanî tu behsa tiştekî dike ku di qanûn û exlaq û mentiq dibêje ev cînayet e. Dibê erê şaştî ye. Cînayet li ku, şaştî li ku. Ev nezelalî di binavkirina tişta, binavkirina têgeha, danasîna têgeha. Îca kî tevlî vê rewşa hanê dibe? Siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskar hemû ji dêvla ku civakekî rexnegêr çêbikin, mejiyekî rexnegêr çêbikin, hemû kes behsa rênensasê dikin, hemû kes behsa tenwîr dikin, hemû kes behsa azadiyê dikin. Rêxistin hene xwe navê xwe dikin Tevgera Azadiyê. Lê derfetê ku tu rabi di derî veke ji rexne û tu bê li mejî bilivi, pirs bilivin, rexne bilivin, tu mafê azadiyê azadiya rexnê bide hevalê xwe, miletê xwe, mane tu vî mafê hanê tu dixwazi ji dijmin bistîne. Mafê azadiyê tu ji dijmin bistîne. Ê divê tu vî mafê hanê bide miletê xwe, bide hevalê xwe, bide endamê xwe. Hemû rêxistinên me yê siyasî bi vî rengî, tevgerên me yê rewşenbîrî jî bi vî rengî tehemila me ji rexnê re tune. Bêhna me teng e di vê mesela hanê de. Di mesela rexnê de ana mamoste yanî rabe rexne li helbestê min bike û dibe ku bêhna min teng be. Ez bêjim meselen rexne li li muzîka wî bikim ey bêhna wî teng be belkî rayê ji vê qebûl be. Yanî ev asta hevdûqebûlkirin şêweyê cihêrengî di hundirê civakê de, di civaka rewşenbîrî, di civaka siyasî mixabin heta yanî qunaxê yek ji sedemê ku em heta roja îro şûn de em nabin yek ji ber ku ev e. Ana ku me hevdu qebûl bikira û me me bi şêweyekî rastî rexne li xwe bikira û li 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 berî em rexne li dijmin bikin rexne me li xwe bikira em ê yanî rewşa kurda wê ne di vî halê hanê de ba. Lê kurd çawa ku yanî bibe koleyê rewşenbîrekî. Nabe hevalê Hoşeng. Wê her li were û pesnê Hoşeng bide û ji Hoşeng re xweş bike û li def û zirna Hoşeng bixe. Ê ne lazim e vê mesela hanê. Yanî hevaltî ne ku tu her tim ji min tişta xweş bike. Nabe meselen hevalê partiya xwe na, bibe koleyê partiya xwe. Bi vî mantiqê hanê, bi vî şêweyê hanê civaka me yanî niha ez ji xwe re nabêjim ez Ez rexnegîr im û ana tu were tu ji rewşenbîrekî din jî bipirse bêje ev rast e bes pêk nayîne. Tu ji siyasetmedarekî jî bipirse bê ha ev rast e bê bes pêk nayîne. Praktîk û teorî ne digel hev in. Carna jî li dijî hev in. Ez ez niha ji te re behsa rexne dikim û rola rexne û girîngiya rexne sibe tu hema piçekî re rexne ha me tu xebera ji min bide yanî ne wilo îşî rexneya bi rastî rexne ez ê germ bivim reş bivim şîn bivim aviya behsa muqedesatê min dike aviya behsa serokê min dike behsa partiya min dike behsa nizam me ya bi vî mentiqê hanê ev pîvan Hemû qeyd in. Qeyd in li ser ziman, qeyd in li ser mejî, qeyd in li ser xeyal. Wê civak çawa pêş bikeve û ev rexne wê çawa barê rexne pir giran e. Di civakekî di wekî civaka Kurd. Belê. Niha em gihîştin dawiya wê bernameyê xwe. Lê berî wê pirsên we hebin bixwazin bi kurtî bikin ji ber demê me nemaye wê navencî bê girtin. Kesek bixwaze pirsekî wî hebe kerem bike mamosta nivîskar Sirê Eyhan. Pirsê zêtir navê min Sirê Eyhan. Pirsê zêtir mesela me girîng Miletê me, hevalê me, rewşenbirê me pirtûka dinivîsînin, helbesta dinivîsînin, CD'yê xwe amade dikin de nagihîje nav miletê xwe. Ez heta teze ez su salê min ez li Almanya me ez nas dikim Xoşeng Musek va du sal in sê sal in îşte nav PKK de Hatiye işte teze rexne dikiye, rexnegîriyê dikiye ya jî yek tişt e rexne dikiye ama ki çar roman nivîsandine, helbest nivîsandine tu qet xebera min tune yî. Têbî tu kurmancî naxwînî xebera te tune yî. Elawekî digerim yanî ez sûd naxwim ez digerim. Ez zêde kurdî jî naxwînim lê Dîsa jî antenê min ê vekirî ne. Ya mesela mezin em hevdin naxwînin nas nakin. Em pirtûkê xwe pirtûkê me nav milet doş nabin nagerin. Naverokê vê pirtûkê mîna ku te gotî te anî ser ziman zêde girîngiyê nadin ser. Çi dinivîsînî çi nanivîsînî qala çi dikî texmîn dikim pêşerojê Gere miletê me hevdê û pirtûkê hevdê zêde bixwîne, zêde bigire lê binire. Qala ke te pirtûkê xwe kirî, romana kirî, gî jiyanê nû bi teknîkê nû divê propaganda Kurda li hevdê re bikin bes e. Li miletê te re bikin. Wekî dîplomatekî kurd niha teze qala ku te va romana kirî, ev romanana kî bi riya nuh va kanin bi bigihîjin her derê. Eger doş bibe û bigihîje milet, bigihîje xwendekara, ez texmîn dikim ez li wir dixwazim ki Pêşerozê her çî pirtûk belav bibin were xwendin. Mijarê wan her çî were ser ziman. Ez te diyarî dikim ez jî min jî yek romanê min yek jî çîrokê min in. Ez bi xwe berê de min digot em bibin tirkekî baş. Bûyî vê me pir girangî giringî dide ser zimanê tirkî. 80% min nizanî ez kurdî xeber bidim. Em asîmle bûbûn. Paşê me ez vegerîm ser zimanê xwe çend sal zêtir va 2014 de me bi xwe kurteçîrok nivîsandine. Hevalekî serrast kirine va jî romana me romana min Çawa kurdî kirine 2014 de ez diyarî te dikim. Pêşeroja em ev de bixwînin. Ez texmîn dikim yanî tiştekî pir baş e te pîroz dikim. Ew va mijarekî te anîne ser ziman bira bi çend zimana vergerînin bigihîje miletek ya. Zor spas. Mamosta Amran Aziz kerem bike. Ha babê. Belê kerem ke kerem ke. Berî her tiştî em spasiya û xebatên ku hatine ka koşen kir ku hate vê derê û daha ku hate vir. Pirseke giring di xwend helbesta erebî û kurdî de. Di her du jî gotin, di her du jî gotin. Çima lê nivîskarê me yê kurdî ku di romanê wela helbestê bi erebî dinivîsîne çima wê xweşikbû lê nikare bidine zimanê kurdî yanî ew xweşikbûn cemaliyeta ku di erebî de tê xwend gotin tê xwendin yanî dinivîsine ser sekn çima nikarin di kurdî de gelo sebeb çi ye yanî zimanekî kurdî resen nîne yan piştgirêk çi ye dikarê di deqa ji me re ser bisekin. Belê. Mam berî bila pirsa hemî werin. Ez bêm ez bersivayê bidim çêtir ji bo ku ji bîr nekim. Ah. Niha kêşeya zimanê kurdî hene. Kêşeyê zimanê kurdî pir in. Yek zimanî tune. Zimanekî wilo em jê re dibêjin zimanekî standard ku alfabeya wê Mîr Celadet Bedirxan daniye û bi kovara Ronahî û Hawarê dest pê kiriye. Erê lê ev ev şêwe nebîye zimanê resen û giştî li çarparçeyê Kurdistanê ne li Rojhilat ne li Başûr ne ji xwe zate yanî li Başûr zaravayê Soranî nihabîye ziman di destûra bingehîna Iraqê de zaravayê Soranî nihabîye tevlî ku zaravayê bîye zimanê fermî wekî zimanê Kurdî Tê tê karanî. Kêşeyê ziman pir in, kêşeyê perwerdekirin pir in, kêşeyê xwendevan jî hene, kêşeyê nivîskar jî hene, kêşeyê weşangêr jî hene. Yanî weşangêrê me jî saeta wan xweş bi pirtûkên kurdî çap dikin lê car carna jî yani tiştekî nehênî zererê digihînin zimanê kurdî ê ê yan jî dibin problemekî kêşeyekî ji kêşehê wêjeya kurdî û nivîsandina bi zimanê kurdî. Sene berfireh e. Niha pirsa te tu dibêje bi kurtî ev mijar dîrokî ye. Niha jî nayê çareserkirin. Sazî jê lazim e. Ser asta takekesî ez hewl didim. Hewl didim ku her du zimana binivisînim, her du zimana bixwînim. Niha mesela belkî tu cudahiyê tu bibînî ku di navbera teksta bi kurdî û teksta erebî, xwendina kurdî, xwendina erebî dibe. Lê ê min dema ku min xwend, dema ku min xwend wekî kes, wekî xwediyê her du zaroka ê yan jî her du helbesta ku we mere karib eger gero yanî çêdibe mere bi navê zarok li wan bike yan na, wek bavê du zaroka li cem wek hev in. Yanî ti ferq û cudayî navbera vê mesela hanê tune tune yanî ev ji ji xeyalê Hoşeng derketiye. Ji gencîneya ziman a kurdî û a erebî ya Hoşeng derketiye. Bavê wan yek e. Yanî xwe xwediyê wan yek e. Li gor li cem wek hev in. Ez ne ji ber ku ez berî her tiştekî kurd im e lê di meselê wêjeyê de hemû zarokên wek hev in. Ez ji hemû wan hez dikim. Û ji wir ne wilo uqdeyê ku mesela zimanê na Xwedê vî zimanê ha xistî devê min dibê ez yanî hene gelek cara ez were nivîskarên kurd wilo min dikevina çima min kurdî çima min erebî dinivîsînim. Yan jî mesela gelek cara wilo zorê li nivîskarên me yê tirk tên kirin û çima bi tirkî na bere bi tirkî binivîsîne. Bere xweşik binivîsîne. Bere wilo rê yanî milê xwe li milê nivîskarê tirk xe û zora wî bî û pişta wî bîne erdê bere binivîsîne. Ê tevlî ku nivîsandin û wêje ne şer û pevçûn e lê bi hostayî, bi muhendisî, bi mîmarî ku karibe bi zimanê tirkî binivîsîne wilo xweş û doza kurd û êşa kurd û xewn û xeyalê kurd a bere bi zimanê kurdî were gotin û bi zimanê kurdî û tirkî jî were gotin û farisî jî were gotin. Ez yanî ev ev mentiqê min e. Yanî ez wilo ferq û cudayiya xwase divê ez wilo kêşe û uqde û kompleks meselê de ez nabînim yanî. Mamosta em naxwazin dirêj bin ji ber wext wext nemaye. Tiştek got ji xwe ez bêjim. Keko şeng te ne bes te ansirê tê bijim. Qezan pê cemaliya ku didina li zimanê erebî nade kurdî ez vê dibêjim. Çima anî mesela cemalîn hal besê te erebî bi tir xweşik bûn tê de hebû çiya kurdî ez vê dibêjim. Çima anî ev ev nayê kirin. Vam kir çi? Ne bes te ansiriyetê ez dibêjim. Ê ev ne niha yanî ev nirxandina te î maze ji re min dibêjim çima ev tu wilo dibîne dibe ku meselen biraderekî din wek hev bibîne ya biraderekî din bibîne ku wala kurdî jî ha erebî xweştir e. Belê, kerem bike mamosta Amran. Ez ê bersiva bavê Rojîn bidim. Em di medreseya erebî de rabûn. Îhsasê me bû erebî. Em bûn mamostê zimanê erebî, em bûn kitabatê me erebî ne, xwendina me erebî ye. Me zimanê kurdî me em gelkî lê xwedî derneketin destpêkê û ew ehlê me me xwedî derneketin gê em karibin wê cemaliya tu dibêje em bidin zimanê xwe. Ê ne gunhê min e gi bavê me ez nedam xwendevan, nedam xwendina zimanê kurdî yan jî min zarokê xwe neelimande zimanê kurdî min gote. Zarokên min Şamê çêbûne, bira zimanê erebî zanibin, zimanê kurdî ji wan nemawe. Ev mişkila min e îro bi zarokên min re, lê mişkila bavê min bi min re û ew rê neda pêşiya min ku ez zimanê xwe nas bikim û xeyrî xwe. Ez medresê de rabûm heta min bekalorya xelas, heta min camia xelas kir, heta ez bûm giyam mistewak mueyen de heya. Zimanê erebî bi tevdi ji ber wê yekê gava ku ez îro tebîra tiştekî dikim bi zimanê erebî dinivîsînim, ne bi zimanê kurdî dinivîsînim û ev jî Yanî ev jî heye, ev jî heye lê li gorî yanî li gorî min yanî ez dema li tekstê wek xwendevan ne wek nivîskar wek xwendevan dema ez li her du teksta dinerim û xelkê me yê bakur yanî dema li min guhdar dikin divê hevoksaziyê de hevoka hoşeng Carna ez û kurdê me yê bakur li di Roj TV de û di Azadiya Welat de em dibûn û pev diçûn. Min digot win bi mentiqê tirkî dinivisînin. Yanî mînak ez te bêjim yanî di Azadiya Welat carekî ji ber ku ez nivîskarê wê bûm li Amedê li bîrowa wê manşet mîzanpaja wê min nerî danîne li Amedê hilbijartin. Min got yanî wekî ku hûn bêjin Diyarbekir da seçim. Tirkî ye yanî mentiqê hevoksazî tirkî. Em nivîskarê binxetê ê dema em cumleya me ya kurdî, hevoksaziya me ya kurdî bi rastî resen e ji ber ku min ji devê pîrka xwe stendiye. Pîrka min ne çûyî dibistanê ê tirka û ne çûyî dibistanê ereba û duya min jî bi vî rengî. Dema ku min kurdî ji wan çîrokê kurdiya wê het bandora erebî li me hatî e. Lê tevlî eyb û kêb û kurtasiyên zaravayê me şêweya axaftina me di warê hevoksaziyê de yanî ev dem qêpçekî pak yanî tê tê xurtandin, tê guhdarkirin. Tamam mamoste çend tiştên we kurt danîne ji xwe ji bo rexneyên me xe em naştexilin te got karan tembûrê serê hev te lêxin bi rexnê. Em kes li me nexîne li vir tu gotin min nivîsandine te destpêka wê te got havîn bi xêr hatî ne wilo destpêka enwana wê. Havîn na deqekî havîn îna bi kêrî me tê. Îna bi kêrî me tê ji ber ku havîn ti carî bi kêrî me nehatiye. Yan zivistanek sar li me yan jî me dişewitînin. Ev marûf e di nav miletê me de li welatê me. Yanî yan agir bi me dixin yan jî li ser serê me dikin mij û dûman nahêlin ber xwe bibînin. Ew nuqta yekemîn. A di dua te got ba heta bi Xwedê jî ne bi qeweta wê ew nikare bi qey sirwêna bike. Ne min got yanî ba Ji bêhna Xwedê firehtir te dî bi kurmancî dibêjin bêhna Xwedê pir fireh e ne? Bêhna Xwedê fireh ye, bêhna bahê ja Xwedê firehtir e. Ja a baş Xwedê firehtir miriyan dijmêre. Tamam. Te wê çaxê ana te sê. Hejmara miriya bi çi qeyse pir e. Hejmara kuştiya bi çi qeyse. Mamoste ez nereximvanim lakin ez karim ji te re bêjim bêhna Xwedê ji ber ku Xwedê ba çêkirî fe ji wê nuqtê tu bawer bûye wêra Xwedê firetir bi ji awî bayî ji ber ku Xwedê ew ba çêkiriye. Nuqta di dua Tiştê te got ew şexsê di hundirê romanê de tiştekî Xwedê dayî wî na nedayî pêxembera. E. Çawa nedayî em em fêm nekir çawa çêbû waya. Ez ji wir wê nabit xuya nekirina ew nuqte. Baş. E. Niha di helbestê de. Tamam ji destûra te be ez ê va di gotinê de ji bo ku ez wextê girtî winda nekim. Tu dibêjê di romanê xwe de wek edeb el alemî dibêjin. Ji her kesî re ez dinivîsînim. E. Gava ku ew romanê ku ez xwe tê nebînim serek, xwe nebînim xwedî, ê Xwedê ji min re ferz dike kî fêm bike kî fêm neke. Bi Selîm Berekat dinivîsîne ji 1001 dixwîne ya naxwîne. Selîm Berekat pir mezin e, mezin e. Helîm Yûsif jî dinivîsîne, Huşeng Ozê jî dinivîsîne, filan filan filan. Nav xuyan e giş. Nivîskarê me xuyan e, helbestvanê me xuyan e tev de. Ê Û a nuqta esas te ser ehlê Amûdê te got tefaxurê bi sînemê dikin û di radibin rûdê dibê sîneme û girê şermola û niza çê ez bahwer im divêm kir hûn ehlê Dirbêsiyê hûn tefaxurê bi Dirbêsiyê dikin bêtir ji girê şermola bêtir ji Amûd sînema Amûdê ji ber hûn kiş xwe nivîskar hûn xwe zanevan hûn xwe niza çi dibînin hûn kesî ji xwe pêv nabînin. De baş. Îcar kerem bike. Di helbestê de her tişt û pîvanê wî heye. Rast e. Pîvanê romanê, pîvanê helbestê, ez nikarim bi mantiqê olî ziram helbestê bipîvim ku li wela eveya îzdîra edyan û eveya kufr û eveya ez nizam teczîf zat el îlahî. Bi vî mentiqê hanê tu were nêzîkî helbestê bibe, xwe tu yanî helbest ku tu tiştekî cuda daxîne min negotiye yanî ba ji Xwedê fire bihêztir e na bi tiştekî wilo nedî. Tî bêhna bayengî Ji a Xwedê firehtir e. Erê ji bêhna Xwedê firehtir. Ji bêhna Xwedê kuştiya dijmêre. Wekî sembolîk wekî sembolîk ku hejmara kuştî û miriya êdî nema bêdawî ye, ev ba ev ba bi vê bêhna fire bi yanî dijmêre. Ne ku teqlîl ne kêmanî ku ji ew a Xwedê. Ev yek. Di Te behsa te gelek tişt gotin. Yani gelek tişt ji ber min te taband û jê min komputer bes min nivîsa. Ka te baş kir. Te baş kir. Ji bo mesela şiklê romanê hinek hene wek te yani ji ber gerek toz xwe tê bibînim ji ewil heya dawî ji min babo le mihrabo a xelas ew bi eveya a min e. Hinek din wekî din jî hene. Tu dixwazî bi vî rengê hanê hene kesê ku tu ji wan re bixwînî kerem bike wan bixwîn. Her Hesenê Metê bixwîn, her Helîm Yûsif bixwîn, her ev mafê te ye. Huşeng nexwîn. Ma Huşeng te nekirî, mecbûr nekirî gotî ela wer min bixwîne. Yanî tiştekî wilo tune. Te bersiva min ne ne te negirt bersiva min. Min got ew ew romanê ke ez tê ne sereke bim ê Ji min ne ferz e kî min nas bike kî min nas neke. Ji ber ku heta roja îro kesî ez nas nekirime. Fe îro ji min nema muhim e ew kesaya min nas bike ya na ji ber ku ez hatim xuyanî kirin sewaen a radyo nas ew la. Erê ji mir muhim e, ji mir muhim e. Tu dema te romanê nivisand tu wilo nenivisî. Ê min ji mir muhim e, ez xwediyê meseleyê me, ez wilo dibînim. Ana ez vê gozîka hanê bi kar tînim, ez bidim te tu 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 bigire dîwara keve yanî ez pê nebînî meselen. Ê min ê min ji mir alîkar e. Yanî na hemû derman ji bo hemû nexweşînê çêdibin na. Hemû meselen yek li busqa kareba hez dike û yek busqa klasîk hez dike. Yek ûdê ne her du busqa jî yek li ûdê hez dike meselen yanî ev dimîne eleqe tiştekî zatî bi xelkê yanî ma niha ne şert e hemû kes wek hev bifikirin yan jî hemû wek hev binivîsînin ya hemû wek hev bixwînin ya hemû wek hev bifikirin yanî texeyul bibin na. Ez wilo ez wilo ji bo xwe munasib dibînim. Min negotî wele çareserî ev e. Ji vê çaresertir tune, ji wilo vî şeklê han baştir û xweşiktir tune. Min wilo negotî. Ev yek e. Alternatîfek e, xeyarek e. Mijar dirêj e. Deqekî. Pirsa dawî çi Ser girê Amûdê. Çîrok çîroka Amûdê. Ne me çi got ez ne ku elê Amûdê kêm dibe. Ez nabêjim ne ev ne ev xelat e. Ez na ez dibêjim ez nikarim wilo bim. Min nabêjim ew şaş e. Ana nivîskarê Efrînê jî behsa zeytûna bikin, behsa Efrînê heqê wî ye. Ez nikarim wek bibim wek wî. Ez nabêjim ew şaş e. Ez nabêjim ev ê Amûdê behsa qeymaxê mala nizan bi du qeymaxan e. Te bas bi du qeymaxa dikî meselen. Ya jî behsa kebabê mala qirno bike, ya jî behsa nizanim çi bike. Heqê wan e heya sibê me re behs bikin. Ê aşîtî behsa sîrka xwe bike. Ê nizanim koçer behsa helawa xwe bike. Ez nabêjim ev tişt şaş e. Min negotî ev tişt xelet e. Sînema û sîrik nabo hevdu. Min negotî ev tişt şaş e. Ez dibêm çi? Ez dibêjim yanî ez nikarim terkîz bikim li ser ma ne biko. Ez nikarim romanê bi mantiqê kî me ez ji nişkî ve û heta û ji niha de zira em romanê bi vîna Kurda bi Kurd ez tev te bidin naskirin di hundirê romanê de. Ê ku te heta niha te xwe nas nekir bi di 22 de du helbest û siyaset û Min negot xwe nas nakim di romanê de. Mesela, Ez sereke bim di romanê de. Mijar dirêj e em ê bihêlin piştî hûn derketin dîsa Ez dibêjim ez dibêjim mîsal mînak Ne tu tu lo ez ez ew ne ez dibim mînak ez nebim yanî tu şexsê te yanî heta di sala 2022 de hîna Hoşengosê xwe nas nekiribe ku Kurd e û êşe ama vere cehenema wî kirî em çi jê re bikin yanî. Em spasiya we dikin careke din ser hatinê we spasiya germ jî jî ji bo mamosta serokê navendê me û serokê Vê dibistanê Mihemed Emîn Êbiş em bi hêvî ne hûn çalakiyên me bişopînin û spasiyek germ jî ji bo mêvanê me nivîskar romannivîs Hoşeng Osê ku îro hat ji Belcîka heta vê derê hat ev şeş saet rê de mabû. Spasiyek germ jî ji bo. Derhinerê ji bo rojnamevanê Kurd ew em bêjin bi medyakarê Kurdistan 24 yê hatibû ji bo vê vê çalakiyê bişopîne. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta heyva bê silav û rêz.